Yebda wahil i d-thegga taddart At Wizgan i wakken ad terr tajmilt i Mhenni Ɛemrun, yettwassnen s ccna-s ḥlawen, d rriwayat i tt-id-ileɛɛeb di ṛṛadyu, yewwḍen leɛfu Ṛebbi ass am ass-a, 19 di yebrir 2012. Aṭas inebgawen i d-yerzan ar taddart At Wizgan akken ad ḥeḍren tajmilt-agi, gar-asen aṭas ifennanen, imyura d imedyazen am Kamal Ḥemmadi, Saɛid akked Muḥemmed Ḥelmi, Ayt Mangellat d wiyaḍ nniḍen. Mbeɛd anejmuɛ ṣṣbeḥ ar wexxam n Mhenni, ad t-iṛḥem Ṛebbi, rzan akk wid d-yusan, am mi d timeqbert, anda ttṛeḥmen zdat uẓekka n Mhenni, u sersen timuqinin ijeǧǧigen. Wid iḥeḍren wwin abrid mbeɛd aya n lastal n ccuhada n taddart n At Wizgan d At Sidi Ɛmer, yakk d uẓekka n Colonel Muḥend Ulḥaj, anda sersen timuqinin ijeǧǧigen u ttṛeḥmen ɣef lerwaḥ-nsen ula d nutni. Umbeɛd ayagi, inebgawen n At Wizgan ẓuren aṭas imekwan yesɛan azal i ttarix, i taddart, qbel ad ruḥen ad walin kra n les expositions n ttṣawar yakk d les dessins n wid iqedcen n warrac n taddart-akini. Ahil ad yettkemmil alamma d ass n 26 n yebrir, ad ilint deg-s les conférences, tamedyazt, d leqdicat nniḍen.